Ungasa betutu partikia tu hami. Saluhuna akapanitia do pengurus ni peparan nito kasijabat na adong du wilayah Batamon. Asa marmula din nagabe, marmula din na horas. Asa bedang majolo godang mula-mulai di hami aka pengurus do panitia. Maule ate Maria upad dinami. Asal lihat minna panggaban lihat ma inna parhorasan ditupahi amat debata mahita saluna. Alani yang pada nami asa bedang majo godang asa sobahay matutu saluna akas to natorop terluboy matutu amat debata bedang maju tu godang soba-sobay. Maula ate Maria upad dinami. Asal lihat main na panggaben lihat main na parhorasan sa luhut na ita ditupahi amat tadi bata. Sialani yamang pada nami asa bedang majolo godang lihat-lihati.
Maulate may yung pada nami, pertekenom marsiulo pulopan. Dihita sa luhu na aka na marahamaranggi, tarluboy matutu di hamu amang boro nami, lain nami, iboto nami. Nang sa luhut hita napungo di ingananon. Naing matutu marsiulo pulopan hita di son tarluboy matutu di akka panitia dot pengurus ima na makarkoton, mang na makalujahon ima pungoton. Marpangido hami dohot gomos di bagasan elek do udut ni roha. Asaro matutuhamu ima nalaho mangulupulupi akka pengurus ta. Mulai ate ma ima songon soso-soso tuhita salu na napungulison. Jadi amang pada nami. Naing matutu marsiulupan hami sama hami na maramaranggi, na marhula-hula, na marboru, na adong di ngananon. Selani yang boru, selani pada nami asabek kau majolo godang ulupulubi.
asa nidok tutuan menya nidok na asa tinao men na multiyo binay men na tupanahatan. Asa bedamang magodang sitio-tio las padumumatu godang hasahatan. Maulay ate madi panitia doot suya pengurus naung majalo godang niya sida.